Bethunani, ndiyokhangela ilaphu eFashion Fabrics ndizothunga. Ndifuna ilaphu elimhlophe, ilinen, ndizothunga izambatho zomzalwane endikhonza naye. A new design, our new design guys. Ndisandingenile ke eFashion Fabrics ndikhangela elo laphu ke elimhlophe licikizekileyo. Ndalifumana apho ndiva equality nekhala yalo. Ndizawucima umhlophe kanti ayingumhlophe, yabo, uqwalasele. Apha ngamaqhosha, ndizame ukhangela amaqhosha ndawathenga ndawafumana. Bethunani, ndavuka ekuseni ngo-5 o'clock ndathi make ndiqalise ndithunge, ngoba into endingayifuniyo ukuthi ndithunge ndingxamile, ngoba besekusondele iPasika apha. Umzalwane funeka evathile. Apha ke sisambatho sodade nandisilungisile. Ndithe xa ndithi ndiyajonga apha efowunini ndafumanisa uba ingathi yikhala ehlukileyo ebendingayifuni, but ke ethe xa ndiyijongisisa kakuhle, hayi ke yiyo le khala ndiyifunayo. Apha ke ndizama ukusika imitha ndizokwenza iqhiya zentsana. Ndizokwenza iqhiya xa uthunga funeka wenze sure uyajonga uba isitishi sakho siphuma sisihle na, yaqona. Isikere ke siyasebenzisa xa sithunga, qhawula irharini kubukeleke. Ndidlala ilaphi phantsi ngoba andinayo itafile enkulu. Ndizosika ipattern le efunekayo kwisambatho somzalwane. Uba ngaba awunaso straight, sebenzisa irula yakho. Funeka xa ubhala phantsi ngetshoko le esebenziswayo kwi-materials, zama usebenzisa irula xa ungenaso straight. Nesikere sakho sifuneka sibe straight. Xa before usika ilaphu ulithatha phantsi, yenza sure ukuba imeasurement zomntu uzithathe kakuhle. Uba niyajonga ke apho uba ndim lo ke ndikhangelana nee-measurements zomntu. Zama uthi xa usika uzosika ipattern, sika phezu kwalo mgca uzobileyo kakuhle straight, ungasiki igoso ngoba imosha ilaphu loo nto. Apha ndidibanisa ilaphu lam, beka ilaphu lakho straight macala, zama udibanisa. Yona andixakekanga ndedwa kule Pasika. Abantu abathungisayo baxakekile kule Pasika. Bathungela abantu kunonxiba ngePasika. So ke mna noko ayikho nintsi yam mnye lo mntu ndimthungelayo. Umthungela ndigqibe ndiphume kuyo. Bawuchonga inubaki Funeka ke uqiniseke before uthunga, dibanisa amalaphu kakuhle wakho alingane, kwenzela uzokwazi uthunga ntoni, i-straight line. Ndicimba uba mandime apha ngale video, ndizawuza nibonise i-feedback kwivideo elandelayo. Bye.